kokborok actress Monalisa Debbarma tabok bo thayo tong eba bo tabok tamo samung khwlai tong te Kakuma Reang bahai ke mo suk sraisani YouTube success angka te Kakuma Reang ni YouTube ni monthly income besuk hinke aborono saimana bangi video ni pai thak jora nai tongdi faidingke sing peilano saimalai actress Monalisa Debbarma tabok tamo samung khwlai tong te bo thayo tong Monalisa Debbarma bono to jotono sinbai na hani khaklayu bo khoroksa kokborok actress bo aborokno karei bo tei juda samungrogo bo yapri rui tongo kobang borokno bono music video album khlaimani bising twino bono sinbai na hani ang wansago sana thangkangke bini music video album rok amosuk super hit sok yapano Monalisa Debbarma kobangma music video rogono samung khwlai tongmani sing nugu tei kobang borokno bono sajak bo tongo hinui ang wansago bini music video rokno nugui bini music video album rokni bisingo tongo sikni chameli dailo lebangma mita akorok o kaitham no Monalisa ni music video rokni bisingo bislai views kobang phaijako Hingke Monalisa Debbarma tabok tamo samung khwlai tong abono sana thangkangke Monalisa Debbarma kokborok music video akorokno karaibo bo kaisa business phasing yaprei rijak abongkha kaisa MLA eba multi level marketing abono network marketing hinaibo hono sini kokborok music industry ni kobang borokno asamung bai gedalai tongo Tripurani best singer by Kakuma Reang bo asamungno khwlai tongmani sing nugo borok kaisa team khwlai no asamungno khwlailei tongo hinke a mangpili akorok 30,000 mani hinke abo thangnai salo borok Thailand patayo company ni simike tlangjak beralaimani mangpili faidingke sing tabok sawi malaine Kakuma Reang bahai ke mosuk sraisani YouTube success angka te bini YouTube ni income rok besuk Tripura haste o tabok Kakuma Reang hinke no jotono sinibayo Tripura haste ni sikla sikli rok kobor chalaijak tanga hinke breibo mosuk no naithok te bini mosamung rok bu omosuk no naithok Kakuma Reang peila jepro cover dance khlaibo YouTube video to phone simino omosuk ke lukurok bono sajagoi thangbaika bini cover dance video akorok YouTube te Facebook rogo viral ngai thangka bini video akorok cover music video phano lukurok omasuk ke hamjak mangrekha official music video haigeno bini cover dance video akorok naijagoi thangka pia asuk bai thaglia Kakuma Reang tini cover dance khlaimani yagulo official music video khlainani bu chance manai thangka bo srapsa bisingono mar khlai kobang music video no khlainani chance manai thangka bini music video akorok ongkha guliwaiha turungu wadei aini khadusa akorok sana thangkangke Kakuma Reang ni BC eba omor 17 khosi pia asuk sraisimini botini tabok suk jora lukurawni hamjakmung amosuk ke manai thangka te sinijagoi thangka bini YouTube channel lobu naikangke tabok suk jora total 56k plus subscriber ungjak bobini YouTube ni bising tui busuk rangman sana thangkangke YouTube rangmang mane abo video ni views eba ads phaimani thaniosi phia sungnugo Kakuma Reang tabok ni jorao video rok amosuk ke regular upload khlaimani sungnuglia hingke abo ni bangai bini YouTube ni earning kobang kom ongai mano tabok YouTube kokborok channel no naikangke 7-8k rogosi $1 rok mano hinke norok songui ni man tongkhana Kakuma Reang ni YouTube ni income besuk rok no tini ni video asuk no malai phinai bwskangni video टैटू तो दूर की बात है मैं पेंसिल से नाम ना लिखूं